Avel in hiche YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Adeh a chenna gam thusoh ho hi het jiji a pha ahi jeh chun, ajou ajai in kibol jou ding hijongle, phat khat khat le thusoh ho hi hin sodoh ji ding ti hi lunggel in kanei. Tuni hin tulai Assam thusoh phabep ana sei uve te. Amasapen in tunaicha a Karbi Anglong Autonomous Council member, MAC, kilhenna a chun kidang tah in MAC seat 26, elected seat 26 chu abon in BJP in ajouvin, amaho ana kaidoh tauvin. Hichun seat 26 ma kaidoh. Tua hi BJP party in MAC anei u ahi ti hi eihin phongdoh nom uvin ahi. Iga seibe jep nom u chu ahile, phat masa a jong chu amahon ana po u ahitan. Ijemati ahile mipi hon ana toh nau chunga chu alung u alhai jeh a chu tu chunga hi atamjo cheh, phat masa a sanga chu atamjo cheh kisondoh kit na, seat khat cha jong lhaso louva abon a election kibolna seat 26 ma chu kaidoh u ahi ti hi ihin seidoh nom uvin ahi. Chule akaidoh ho jousen jong mipin akineppi bang uva hi, tengle amaho seh hilouva a agent ho jeng in jong mipin akineppi na bang uva hi mipi dinga na phatah tah ahin tohdoh be diu ti hi, alhengdoh hon akineppi nau len pen tah ahi ti jong hi iga phongdoh nom uvin ahi. Chule abana, anina news, tulai thusoh iga sei nom u chu ahile, IIT Guwahati in angaicha jousen bailam tah a akicho a amanchah thei dingin keng semthu ti chu prosthetic leg asemdoh un ahi. Adeh a India gam dinmun toh kitoh a hiche keng kisemthu hi man dinga IIT Guwahati in ahin semdoh ahin, kipa umtah khat thil chu igam sunga, state sunga hitobang a bailam tah a agamsung dinmun toh agam toh kitoh a man thei ding keng kisemthu ahung um hi kipa umtah jong ahi ti hi iga seidoh nom uvin ahi. Tengle athumna a vangset umtah thusoh khat chu ahile, Guwahati le akimvel a gohatah a ajuh jeh in, insa natong construction worker mi li chu in bahara alonau muna jana a-imut peh nauvin munkai ahung umin ahile, abon uvin mi li ho chu lei in achup khum den tan ahi. Hiche munkai hi jingkah lam jan ti ding ahin, konta 1 le minute 30 a chu ana soh ahin. Hiche thilsoh munkai umna mun hi Nirajapur, Pachim Boragaon, Guwahati muna thilsoh ana hin ahi. Konta 4 jen SDRF official ho natong hon mun chimna mun chu lei alai jou nung uva bou hi mithi long ho chu kimudoh thei bep ahi, tin thusoh akimu in ahi. Tuna banin tolsung thusoh khat gasei u hitin, phat tina nam mite dinga houlamkai hon, Kuki nam sunga houlamkai hon taona ana kimang ji chu, tunia hi Lhanghoi Diphu muna man ding katiu ahin, phat dang dang a chun Manja muna ana kimang jin, tu chunga hi Diphu a eiho khu khat aumin, Lhanghoi muna hi man ding katiu ahin, tua hi Manja a houlamkai um ho cheng mi li tobang hi Manja kona Diphu lang jona kachiu ahin. Diphu a jong mi phachompi aum uvin, mi 10 tobang, mi 12 tobang hi houlamkai ho cheng kiloikhomna kanei uva. Phat sea hi nam lamkai ho ding, haosa ho ding, gamsung ding, tengle nam mite a ding, tengle themjil lai chapang ho le government natong ho ahin, lou natong ho ahin, muntina chate naote natong a um ho ahin, school kai lai ahin, college kai in, university kai ahin, government natong in amaho cheng dinga hi nam pumpi dinga taona hi kimang ji ahin, hou lamkai ho hin kiloikhomna khat kanei uvin, hichea dinga chu tunia hi taona, taokhomna kaman diu ahin. Muntina um nam miten jong Karbi Anglong gamsunga nam mite diuva hi taona nin het jing diuva jong avela kahin ngeh kit ahi. Kalah lah le hitia hi Chenna Gam Thusoh tia hin kisodoh ji ding ahin. Tunia Assam gamsung thusoh phabep ti video ihin sem u ana ve a, chuteng le ana ngai ho jouse na umna mun cheh uva Pakai Pathen in na kithopi tauhen.